¿Alguna vez nos hemos parado a pensar qué es lo que de verdad mantiene unido un coche? Porque no son solo tornillos y tuercas. Es algo mucho más sofisticado, la soldadura en automoción, una tecnología de una precisión increíble. Y para que nos hagamos una idea de lo importante que es, ahí va un dato que impresiona. Un coche normalito tiene entre 3.000 y 5.000 puntos de soldadura. Cada uno de ellos, cada uno, es vital para la seguridad y la estructura del vehículo, tanto en la fábrica como cuando toca pasar por el taller. Bueno, pues esta es la hoja de ruta que vamos a seguir. Arrancamos con las técnicas más comunes en los talleres de chapa y pintura y de ahí vamos a ir saltando hacia la tecnología más puntera, la que está marcando cómo serán los coches del mañana. Venga, vamos a empezar por lo más básico, que al final siempre es lo más importante. Y es que elegir una técnica de soldadura u otra no es ninguna tontería, para nada. De esa decisión dependen directamente la seguridad y toda la integridad del coche. Y ahora nos metemos de lleno en el corazón de la gran mayoría de talleres de reparación, porque allí hay una técnica que es la reina indiscutible por lo versátil que es. Exacto, la soldadura MIG-MAG. Vamos, la navaja suiza de cualquier técnico. Pero a ver, ¿qué es eso de MIG-MAG? Porque aunque suene a una sola cosa, en realidad estamos hablando de dos procesos que son primos hermanos, pero con sus diferencias. La diferencia fundamental, la clave de todo, está en el gas que se usa para proteger la soldadura. Pensemos en el gas como si fuera un escudo invisible. En el MIG se usa un gas inerte, como el argón, que no reacciona con nada, y por eso es perfecto para metales más delicados como el aluminio. En cambio, el MAG usa un gas activo, con CO2, que va de maravilla para los aceros al carbono, o sea, el material de la mayoría de las carrocerías. Y conseguir que una soldadura de estas quede perfecta es casi como hacer malabares con tres parámetros a la vez. Por un lado, la tensión, que viene a ser el calor que le metes. Por otro, la velocidad del hilo, que es la cantidad de material que aportas. Y por último, el caudal del gas, ese escudo protector. Si uno de los tres falla, la soldadura puede quedar fatal. Claro, los coches han ido evolucionando. Ahora usan materiales nuevos y, lógicamente, la tecnología de soldadura ha tenido que ponerse las pilas. Ahora se necesitan herramientas mucho más inteligentes y precisas. Pues aquí es donde viene uno de los grandes retos de las reparaciones modernas. El acero galvanizado es una pasada para evitar que el coche se oxide, pero claro, si le metes el calor de una soldadura tradicional, te cargas esa capa protectora y dejas el metal totalmente expuesto. Un problema, vamos. La primera parte de la solución es pura inteligencia. Los equipos sinérgicos son una maravilla. Es como tener un experto dentro de la propia máquina. El soldador solo tiene que decirle, voy a soldar este material con este grosor y ya está. La máquina ajusta sola todos los parámetros para que el resultado sea perfecto y, sobre todo, repetible. Y la segunda parte de la solución es un cambio de mentalidad total, el MIG bracing. En vez de fundir las dos piezas de acero para unirlas, lo que hace es, por así decirlo, pegarlas. Utiliza un hilo especial de cobre y silicio que se funde a una temperatura mucho más baja. Es como usar un pegamento para metales súper resistente. Y en esta tabla se ve la diferencia de una forma brutal. El MIG bracing trabaja a unos 950 grados. Esos son casi 600 grados menos que la soldadura de toda la vida. Y la consecuencia directa es que el recubrimiento de zinc apenas sufre. Se mantiene intacta la protección anticorrosión que trae el coche de fábrica. Es una solución brillante. Vale, pues ahora dejamos por un momento el taller y nos vamos directos a la cadena de montaje. Vamos a ver cómo se construyen los coches en la fábrica. Este proceso se basa en un principio de la física, la ley de Joule, que en el fondo es muy sencillo. Consiste en hacer pasar una corriente eléctrica bestial a través de dos chapas. La propia resistencia del metal a esa corriente genera un calor increíble, justo en el punto de contacto, y las funde por dentro en un instante. Y en la práctica, esto se traduce en una coreografía de 3 pasos a velocidad de vértigo. Primero, la máquina aprieta las chapas con una presión enorme. Segundo, suelta una descarga eléctrica de miles de amperios. Una barbaridad. Y tercero, todo esto lo hace en una fracción de segundo. Una precisión milimétrica. Para que un robot pueda hacer miles y miles de puntos de soldadura perfectos, uno detrás de otro, el mantenimiento del equipo tiene que ser sagrado. Los electrodos de cobre, que son los que dan la descarga, se desgastan y hay que cuidarlos. Y la refrigeración por agua es absolutamente vital para que no se sobrecalienten. Si algo de esto falla, la calidad y la seguridad se van al traste. Y llegamos a la recta final. Vamos a ver cómo la tecnología está haciendo que la soldadura pase de ser un oficio manual, casi artesanal, a una ciencia donde lo digital manda. Eso sí, antes de fliparnos con la inteligencia artificial, hay que tener algo muy claro. De nada sirve la tecnología más puntera si el equipo básico no está perfectamente mantenido y calibrado. La calidad siempre empieza por lo más fundamental.
Pero es que el futuro ya está aquí. Ya hay máquinas que usan inteligencia artificial para literalmente mirar lo que están soldando en tiempo real. Analizan la forma del cordón, el brillo del metal fundido y si detectan la más mínima imperfección, se autocorrigen al instante, mucho más rápido de lo que podría reaccionar cualquier persona. El resultado es simplemente una unión perfecta cada vez. Con esta tecnología está claro que el papel del técnico está cambiando radicalmente. Ya no es tan importante tener un pulso de cirujano, sino saber programar y supervisar estos procesos automatizados e inteligentes. Y esto, claro, nos deja con una pregunta final en el aire. En el futuro, ¿quién será realmente el soldador? ¿La persona o la máquina?